Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin, Sayyidina Muhammadin, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, wa nakhussu bizikri Kiai Haji Ismail yang barusan telah memberikan tausiah. Samoghâ'â rajâ manfaata, asèng sareng ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Allah, Al-Fakir Abdul Malik Sanusi, dâri Beringin Rak-Karak Bândâbâsa, èparèngè hadir nè'mat sehat tor kasempatan ghin-pangghin sareng masyarakat Daso' Batu Belah, Sumenep. Moga-moga papangghiyân malem mangkèn merupakan pertemuan awal yang terus berkelanjutan. È dhunnya apolong, neng akhèrat moga-moga padâ èpapolong neng sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Para hadirin, ada aturan main hadir di majelis taklim. Mon terro rajâ'â barokah bân manfaata, kata Nabi, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Kalau seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," hènga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè. Mon èyatta sabânta è bâbâ acarèta, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian malam ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto. Ghi napa bhunten? Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ansitu wasma'u." Kalau pengajian dimulai, ansit, tenang, isma', mendengarkan. Pèkkèr-pèkkèr dhâbuna kèyaè ghi' bhuru direnungkan, tadabbur. Sekiranya abâ' la bânnya'an bhendherrâ odi' sesuai dengan tatanan syariat agama, parajâ sokkor, alhamdulillah. Sekiranya abâ' hadir ka pangajiân akaca ka dhâbuna kèyaè bânnya'an salana. Tidak jarang mereka yang hadir di pengajian, apakah di kalangan TNI Polri, apakah di kalangan pengusaha, di kalangan artis sekalipun, hadir ka pangajiân aromasa rajâ dhusa, tanpa terasa nyapcap aghili aèng mata, segera istighfar ka Ghustè Allah. Nèka mon ghi' bâri' biyasana. Tapè mon pon malem nèka, ansit, tenang. Tapè bânnè ngèdingngaghi biyasana, pon. Ngèddhâ. Mon bâk malem, dâ' iyâ la. Nyapcap kèya, Pa'. Aghili kèya, Pa'. Jail-jail mereka. Sanggup ta' tangèdhâ, Bu? Kè Malik rèya 16 arè adina bân tabâsa. Dari Bali 6 hari, iyâ cèng rèng Madhurâ kèya, no. Para pendatang yang bekerja di Bali, dari Raas, dari Podai, membentuk sebuah jamaah namanya Jamaah Sholawat. 8.000 jamaah di Kampung Jawa, Kuta Bali, ghulâ apidato ri'-bâri'na. Ke Tuban, besoknya ke Cicang Muslim, Tabanan, Padang Bai dan Lembar. 6 hari di sana, pindah polè ka Madhurâ. 6 hari. Setelah dari Madura, langsung ke Jakarta, 6 hari. Saya pidato di hadapan Mahfud MD, Ketua Mahkamah Konstitusi. Di hadapan saya ada 560 DPR RI, 17 artis, dan tujuh jenderal. 2 hari yang lalu, Kè Malik tampil di Metro TV selama 25 menit. Pulang ke Bondowoso, baru 2 hari yang lalu. Abâli polè ka Madhurâ. Acerrèng ma' nyaèna, no. "Ka', Ka'," èko ka ghulâ. "Napa, Lè'?" "16 hari kau tinggalkan aku." Ghulâ takerjhât, "Bâdâ napa, Lè'?" "Duduk. Longghu dhimèn, Ka'." "Bâdâ napa?" "Demi Allah, belum selesai kerinduanku padamu." Ghulâ buru sadar, "Ya Allah, iyâ ko' adina ma' nyaèna 16 arè." Saya tatap wajah istri saya, matanya berkaca-kaca. Seolah-olah ada tangis yang tersimpan untuk saya. Èraghâ aèng matana bân ghulâ ma' nyaèna, "Non, Dek, bersabarlah jadi istri kiai. Datang pergi demi Allah dalam rangka dakwah da'iyan ilallah. Pasabbhâr, Lè', ghi' bulân Sa'ban." Ma' nyaèna aghelluk ka ghulâ, "Non, Ka', demi Allah aku rela. Demi Allah aku ridho, berangkatlah undangan. Tapè èkoto'en kopèng ghulâ, Non. Percayalah, doaku selalu menyertaimu." Saporana, Kiai, bâk ngodâ pidatona, Kiai. Para hadirin, di balik laki-laki yang hebat, pasti ada istri yang hebat. Di balik pengusaha yang sukses, pasti di belakangnya ada istri yang mendukung kesuksesan suami tadi. Di balik kiai yang karomah, di balik kiai yang masyhur, di belakangnya pasti ada ibu nyai yang bersabar. Jhâ' amèmpè rèng lakè' bhâkal tennang odi'in mon binèna teppa' ka sè ghârbis. Ghighir malolo bân arè. Arèya dhâng-kadhâng sè masettrukan lakèna. Kènga', Ibu, ghi? Tennang enten lakèna empèyan nèka, tergantung empèyan. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Ada empat faktor sebagai indikator syarat kebahagiaan manusia hidup. Salah satu di antaranya, mon bâdâ orèng lakè' terro sennengnga, "An takuna zaujatuhu sholihatan," mon bâdâ kè'-lakè' andi' binè soleha, cantik fisik, bagus akhlaknya, berbahagialah. Sèttong syarat maso' ka empèyan berarti. Ma' sossa empèyan, Pak. Pola teppa' ka sè ta' mapan. Pak, Bu, mèreng, Bu, ghi? Kè'-lakè' nèka ghulâ ngabâssaghi bânnè ta' bhâjheng lakona. Jhung-bhâjheng rèng Madhurâ alako. Sabâb kabbhi nèka bâdâ tandhâna, Non. Orèng mon khoso', selalu tahajjud, dawamul wudu', bân arè ngala' wudu', khatmil Qur'an setiap hari, apalagi bân minggu sakalèyan hatam Qur'an, salat duha dikerjakan, apalagi yang wajib, bân arè kok. Tanpa èghu'-tegghu', dâi ghânèka celleng dhibi'. Sebagai bekas sujud mereka. Tapè mon rata cellengnga, dâri bugghik sampè' ka èr-lè'èrra, apa polè sampè' ka dâina, ghânèka bânnè asojud, ècapo' arè bân lagghu berarti. Coba. Ghulâ ngabâs sampèyan ta' patè tennang, Mas, è. Anapa, Kèyaè? Rajhekkè ta' patè lancar, rèng aparlo cè' bânnya'an jâdiyâ. Ghânèka ngabâs rèng sompek nèka ghâmpang, Non. Ta' osa abâs dâri mowana, cokop dâri songko'. Mon la songko' bâk rèng-mèrèng, ta' patè tennang pèkkèranna. È dimma bâdâ sè sèpa'? Bâdâ sè terkep è attas. Arapa jhâ' abhâjâng ta' sanolap? Ma' terkep è attas. Berarti mon bâdâ songko' terkep è attas, kemungkinan besarnya ta' èghibâ bhâjâng. Èpanyo'on rebbhâ ka bârâ' ka tèmor. Ghulâ kan ngangghuy sè bhunter. Malè ta' ètemmo pek-sompekna rè la. La dâ' remma carana pangajiân malem mangkèn, ayo anyo'on barokah ka Ghustè Allah. Harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Pangkat jabatan tidak menjamin kemakmuran berkeluarga. Jhân soghi, jhân rajâ cacobhân. Jhân tèngghi pangkaddhâ orèng, jhân rajâ fitnana. Èngghi napa bhunten? Contoh, banyak sekali melarat rukun, soghi sakonè' apèsa'a. Bânnya' napa bhunten? Contoh, dalam dunia entertainment misalnya, siapa yang tidak tahu Anang dan Krisdayanti? Anang pencipta lagu, Krisdayanti yang menyanyikan lagu-lagunya. Soghi, nun. Album pertama meledak. Album kedua luar biasa, 100.000 kaset laris. Hasil live on stage, show di berbagai macam tempat, wawancara di televisi. 1 tahun penghasilannya Anang Krisdayanti 800 miliar. Miliar. Anyanyi Krisdayanti satu lagu di Timor Leste 100 juta. Salagu, lèma lagu satengnga miliar. Ma' rang-larang tellu bibir artis. Kè Malik èonjhâng ka Daso' rèya. Ta' jelas bârâmpa kontrak. Maaf, Kè. Krisdayanti salagu, nun, 100 juta. 7 hari yang lalu, saya diundang di Rin Collection Jember. Bâdâ orèng soghi nyamana Haji Rina Fajrini, 25 ulang tahun perkawinannya, ngonjhâng Rhoma Irama dengan Ridho Irama. 10 menit saya bicara, langsung saya berangkat. Saya tanya, "Berapa kau datangkan Rhoma Irama? Berapa kau datangkan Rhoma Irama dari sini?" Jârèya ngoca' 500 juta, Kiai. Ghulâ ngabâssaghi ghulâ lagu, nèng 10 lagu, berarti sèttong lagu 50 juta. 10 lagu 500 juta, enjâ' ma' rang-larang ghâllu. Tapè mon ta' barokah, kènga'è, Krisdayanti bân Anang apèsa mangkèn, non. Ma' bisa, Kiai, jhâ' ampon soghi, ma' apèsa. Ma' bisa, Kiai, jhâ' ampon raddhin, ghântheng Anang, ma' ghi' apèsa. Ya nyata, kalau kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Krisdayanti kecantol dengan laki-laki lain, namanya Rahul Lemos di Timor Leste. Èdina Anang mangkèn, sampè' sakè' atè Anang, nun, menciptakan lagu yang terakhir, "Separuh Jiwaku Hilang". Kau khianati aku, kau dustai aku. Ghemmet jiwana Anang, karè dhâghing ajhâlân ka bârâ' ka tèmor. Ghulâ bân pèyan anyo'ona barokah, èngghi napa bhunten? Lakè' binè' dina makè sè lakè' la ta' patè bânnya' rajhekkèna, tapè barokah. Ta' bânnya' tokar. Ca'-oca'an ghun pèra' ngakan tahu tempe. Nyapcap aèng matana sè lakè', "Lè', saporana, Lè', yâ. Ghun pèra' tahu tempe engko' bân bâ'na ngakan. Barangkali tatangghâ di luar enna', Lè', bân arè ngakan dhâghing, rawon, nasè' peccel, tapè ècampor dhâghing ajâm, Lè'. Engko' 11 taon bân bâ'na tahu tempe. Dhâr sabbhârâ bâ'na dhâddhi tang binè, Lè'." Ètegghu' èlongnga sè lakè' bân sè binè', "Ka', jangan berkata begitu. Pernahkah aku meminta sesuatu kepadamu?" Èdhulit lè'èrra sè lakè', "Ka', jangankan tahu tempe, ghemmet tahuna, Ka', karè tempena. Allah saksèna, Ka'. Ghulâ ridha adampingin pèyan dhunnya akhèrat, Ka'." Dhuh, mon andi' binè nga' nèka, non. Kobâsana bhunten? Dulokè' tegghâl sabâ rogi, sè pentèng binè pagghun nalpè', pendhânan. Ghi' èpentel songot, nè. Sè andi' songot. Mon ta' andi' songot, jhâ' tel-pentelan. Abâlik bân bir-bibir sampèyan dâ' sakalè. Sè palèng pelengngen mon andi' binè ghârbis. Èding-duding, ghi' aroko'a sè lakè' la èding-duding. Ambu, ambu. Iyâ, la jhit-ngejjhit sè lakè'. Abâ. Ma' bârâ' aparlowa, Ka'? Madâ jârèya aparlowa? Andi' otang nya'èyor bâ'na? Bherrâs ongghâ, Ka'? Bèngsèn ongghâ? Ma' ghun pèra' lebbâr bâ'na toron ongghâ bân malem ka engko'? Èding-duding sè lakè', jhit-ngejjhit sè lakè'. Bâdâ apa, Lè'? Ma' tèghâr-entar ghâbâr lebbâr bâ'na? Sompek ko' ngabâs èlongnga bâ'na jiyâ, ngabbhul bân arè nga' corong PLTU bân arè. Mon andi' binè nga' nèka sampèyan, bayangkan, Pa', sompek napa enten? Nyalpang neng è adâ'na bengkona. Èsapa tatangghâ la ta' patè èjhâb. Bâdâ apa, Ka', ma' pang-tapangan? Adalil sè èghighiri binèna, satampang karèna bâri', Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna pang malem ta' èberri' ko' bân binè, Lè'. Orèng molaè nga' rèya kecewa luar biasa. Ghi napa bhunten? Mèlana mangkèn adu'a, nun, akanta du'ana Kanjeng Nabi. Dhâri katarèma'a. Dhâr baroka'a. Torè noro' bunte' ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Èlaguwaghi bân ghulâ ghi. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Ramadana. Bisa kira-kira, Bu? Sampèyan ngemban ana' nga' ghânèka. Allahumma barik lana. Dheng-pandheng, ya Allah, berkahi anak kami, ya Allah. Ghu'-tegghu' bibirra, ya Allah, dhâr ta' cerèmè, ya, paghi' tengnga'na. Barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Mon sampèyan segghut adzikir nga' nèka, èciom ana' sampèyan bân malaèkat, hafazah nyamana. Jadilah kau anak yang soleh. Kenapa? Ibumu ahli berzikir kepada Allah. Jhâ' anyanyi, jhâ' anyanyi, Bu, mon ka ana', Bu. Ho, si. Ho, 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 ho. Èkodhân. Ho, ho, ho. Ghânèka berpengaruh. Awalnya masih kosot, dâ' ina. Iwak pèyè'. Iwak pèyè'. Bân malem iwak pèyè'. Memory card diisi iwak pèyè'. Molaè ghi' kènè', iwak pèyè'. Kan memory card-nya diisi iwak pèyè'. Jhâ' sala'aghi. Ta' osa adhânte' omor 15 taon, Pak. Omor 7 taon maghemmetan pèyè' enjâina, por bapor. Arapa? Èdoktrin iwak pèyè', bhender. Makanya dâ' remma carana, pabânnya' adzikir ka Ghustè Allah. Pak, terro ghâmpang rejekkè, Pak, ghi? Mon terro ghâmpang rejekkè, alako, biar. Bo. Mon ghentèng empèyan katoro', jhâ' adu'a, Pak. Jân-ojânan ghentèng empèyan katoro', "Ya Allah, katoro', Ghustè." Pagghun, pagghun katoro'. Jân terros, Pak, bhujân bocor bengkona, biar. Pas kalowar, "Ya Allah, ma' ta' èjâwâbbhi abdhina, Ghustè." Entapor kelap, mbah, mènèng lowar. Arapa? Pangèran èsoro ngresep ghentèng, jâ arapa karep? Dâ' remma carana usaha. Usaha napa, Kèyaè? Ma' dhâddhi orèng, biar mon ta' tao usaha, Pak. Allah Ta'ala ta' matoron emmas dâri langngè' ka bhumè. Allah Ta'ala ta' matoron pèssè èdu'um ka empèyan, enten. Tapè Allah menciptakan alam. Allah menciptakan bumi. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Manusia diciptakan oleh Allah untuk mengatur bumi. Bumi nèka kakayaan. Tana ghânèka nèng è Jhâbâ ècèta' dhâddhi bâta, dhâddhi pèssè, Pak. Bhumèna Pangèran ècèta' dhâddhi ghentèng, dhâddhi pèssè. Ma' ngoca' ta' aberri' pa-apa Allah. Di dalam tanah ada pasir, jual sebagai bahan bangunan. Paju, Pak. Ghi napa bhunten? Mowang pello ka pao, tombukan pao, Pak. Sala abuwâ bisa èjuwâl, pèssè. Korang apa Allah ka abâ'? Empèyan kèng dhâng-adhâng ta' nganalè, sompek malolo. Arapa ma' sompek? Korang yakin ka Allah. Èpadhâddhi manossa ta' la ontong. Makhlukka Pangèran bânnya', bâdâ wâng-ghuwâng. Ngèrèngè, cekcek, ta' la ontong, ta' dicekcek, bi'. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Saya ciptakan manusia, paling bagusnya bentuk, ya manusia. Mon ngèrèngè nyalpang malolo, embi' arangka' malolo, bâdâ embi' kong-jhurukongan? Kan tadâ', kan? Tapè manossa elastisitasnya tinggi. Asèla empèyan bisa, Pak. Ajhurukong empèyan bisa, Pak. Ngonjhur empèyan bisa, Pak. Kamma makhluk sè laèn. Nganalè empèyan embi' jhur-ngonjhur? Nganalè sapè ngonjhur empèyan? Empèyan bisa, napang bisa, nongngep bisa empèyan. Inilah kelebihan yang terjadi pada manusia. Ghi napa bhunten? Sokkorè dhâddhi manossa. Carana sokkor dâ' remma? Iyâ jhâ' bi'-mambi', Pak. Lèbât dhâddhi manossa jhâ' bân-makèbân. Carana dâ' remma? Pamanossa sakalè. Parajâ sokkorra ka Allah. Empèyan èberri' ma'rifat, èberri' mata, jhâ' bârâmpa mon mellè. Jhâ' empèyan pon ta' patè ngennalè kana mellè kacamata, kacana tok, non. 450 èbu kacana. Sè dhâng-kadhâng empèyan takerjhât. Mon cècèr neng pon, "Ya Allah, kacamata cècèr. 750 jiyâ mellè ko'." Sih, kacana tok sè pèkkèr. Mon mellè matana bârâmpa empèyan? Ma' kacamatana malolo sè kèr-pèkkèr. Ghi napa bhunten? Bulan Sya'ban kemarin saya diundang ke Thailand, ke Bangkok. Ada 400 TKW di Thailand. Lewat Kedubes Thailand untuk Indonesia, Kè Malik ceramah, TKW. Bânnè rèng Thailand dhibi', orèng Indonesia sè alako ka Thailand. Molè ghulâ, sè nyambi ghulâ rèng Singapura, soghi, non. Dia punya apartemen besar, dia punya kolam renang sendiri. Motor mapan, ada Rolls Royce, ada Hummer yang harganya miliaran. Tapi ketika saya masuk ke rumah, bâdâ na'-kana' kènè' èpasalaman ka ghulâ. Ketika saya tanya, "Siapa?" "Anak saya, Kiai." "Kenapa dipegang?" "Buta, Kiai." Innalillah. Cè' ghântengnga, non. Èghellu' bân ghulâ èciom ana'. Sèngghâ, pamarè bân ghulâ rèng towana, Pak. "Untuk apa sampeyan buat rumah sebesar ini, sementara anakmu tidak melihat keindahan rumahmu?" Arapa'a bân mellè motor, arapa'a bân aghâbây kolam renang neng è bengkona, sementara anakmu buta, tidakkah itu jurang untuk anakmu? Juwâl bengkona, jhâ'. Juwâl bân motorra, nèser ya ana'. Tidakkah Singapura rumah sakitnya bertaraf internasional? Pessen kornea mata. Nangis, Pak. Ampon, Kiai. Sudah saya sayembarakan, jhâ' sakènga bâdâ orèng yang ridho mendonorkan matanya demi kesembuhan anaknya. Sèttong mata nèka ètebbhusa 10 miliar bân kanca ghulâ nèka. Sèttong mata ètebbhusa 10 miliar. Mè' ajhuwâlâ matana sampèyan. Pong bâdâ peluang. Mè' aghâbây nemmen bhâko napa taon dâteng? 10 miliar sèttong mata. Nggo bânnya' samiliar, ya, non. 100 juta, panemmen belta. 300 juta, ghâbây bengko. 350, kabelli Fortuner, Pajero. 750 kan, la. Paving bengkona sampèyan 100 juta. 150 polè, ghâbây paghâr. Lowang samiliar. Ghi' sisa 9 miliar. Napa polè du'ân matana sampèyan èjuwâl? Prèi sampèyan ta' osa alako, Pak. Kèrè ko'-roko'an malolo. Kèng matana bâ' kalèker sampèyan, Pak. Nyatana Pangèran aberri' kakaja'an luar biasa ka ghulâ bân sampèyan. Ghi napa bhunten? Èberri' lèsan, di dalamnya ada gigi. Bârâmpa mon mellè gigi, ji? Sèttong, kaka' ghulâ nèka tabra'an, srat, nyambi drill bân ghulâ. Srat, labu jeddhâ, ghâgghâr gigina sèttong. Molaè kol 5 sampè' maghrib, nyarè gigi ghânèka ghulâ. Nyarè tadâ'. Akhèr messen, Pak, gigi sèttong sè padâ, karna ghi' ngodâ nèka. Yang sama paling murah 600.000. Bâdâ sè cè' ngeppas persis, tapè èmènta'è 1.250.000, sèttong gigi. Mon sampèyan bârâmpa tompo' neng è dâlem, yâ? Mon mellè ka Pangèran, ghemmet bân por-dâpor sampèyan dâ' sakalè. Ghi napa bhunten? Èberri' jhilâ polè. Dengan lidah kita merasakan sesuatu. Ècapo' jhilâ, onèng ka bakso. Ècapo' jhilâ, onèng ka soto. Ghi napa bhunten? Mon ta' parcajâ sampèyan, mellè bakso, jhâ' sabâ' ka jhilâ. Emmèna sabâ' è cèthagghâ. Bhunten, coba. Èlongnga berri' saos, Pak. Kopèngnga berri' bhâbâng. Pentolè sabâ' neng lè'èrra ghânèka. Kowaèn, Pak, sabâdân. Bâ' abhento'a bakso kèra-kèra. Napa? Lidah yang bisa merasakan. Hanya Allah yang bisa menciptakan itu. Dokter ta' bisa ghâbây jhilâ. Itu kekayaan. Ècapo' jhilâ, dinah makè matè listrik, berri' minoman. Ètemmo bân jhilâ, makè teng-betteng. "Ya, ènom." "Apa, Ji?" "Ènom, Bah." Tegghu'. Bâ, ghânèka ta' temmo. Kopi mon, makè teng-betteng. "Ya' polè." "Huh, tè mon." Ètemmo. "Ya' polè." "Korang ajhâr, nya'gas bâgi ka engko' na'-kana' rè." Ètemmo makè nya'gas. Ghi napa bhunten? Itu lidah ciptaan Allah. Ghulâ lem-malem ghi' mondhuk sabbhân. Èkoblek, Sampon padâ, blek tabbhu. "Ya, jhâjhân, jhâjhân." "Apa, Ji?" "Kakan pastè nya'-bânnya' carèta iku." Èraghâ, "Hu, ma' tol-mentol, ya, apa rèya iku?" Sè lè kakan, "Duh, Jemuddin." Kaso'on. Ètemmo jâ' Jemuddin lem-malem. "Ya, polè, hu, Shanghai rè." "Ya, polè, korang ajhâr, taè nembi' ècamporraghi na'-kana' rè." Ètemmo bân jhilâ lem-malem. Ghi napa enten? Èberri' bibir sampèyan. Adhu, ka. Sè binè' pas dhâddhi manis, senyum, karna bâdâ bibir. Coba bâjângaghi, mon Pangèran berri' colo' bân Pangèran, pas ta' èberri' bibir, coba kèr-pèkkèr. Mon ta' enga' omplong ajhâlân, sampèyan jhâ' ngoca' ghulâ. Èngghi napa bhunten? Sayang sampèyan tadâ' sokkorra ka Allah, èsoro asojud ta' endâ', èsoro asolat ta' endâ'. Kan pantes èpèlpal paghi' bân malaèkat. Èngghi napa bhunten? Sampèyan mellè ghighi bhâi la ta' mampu, ghi' ta' mellè mata. Di dalam tubuh ada darah, di dalam tubuh ada urat. Ècèthak nèka ada otak, sakalè tabra'an, des, ghâgghâr otak. Ngèrsèt sakonè', jutaan mateppa' otak nèka. Bân Pangèran èbâghi kabbhi ka sampèyan ghânèka. Sakalè sampèyan sakè' samènggu, ghemmet sampèyan jutaan. Ratusan juta, apa polè jantung koroner. Sakalè suntik 60 juta, tello kalè samalem. Emba' ghulâ nè, tos 20 juta saarè, no. Mangkana sampèyan èpabârâs bân Pangèran. Mon majâr pèssè sampèyan, bârâmpa miliar sampèyan? Bân taon ka Pangèran. Ghi napa bhunten? La èberri' lèsan mè' bâdâ adzikir ka Allah. Sih. Bân arè. Celleng bânnè polana adzikir. Èpareppa' Trubus Alami, Surya. Pernahkah berzikir banyak kepada Allah? Èberri' mata, pernahkah abâ' ngajhi Qur'an? Ayo pèkkèr, pantes enjâ' abâ' maso' sowarghâ? Selama saarè samalem 24 jam, berapa jam kita gunakan untuk ngaji Al-Qur'an sebagai bentuk syukur kita kepada Allah? Ta' ngajhi sakalè, Kèyaè. Mon soro ngajhi 5 mennit, nyapcap aèng mata. Katondu. Tapè mon soro ngabâs iyâ mandi neng è songay, mandellik, Pak. Mangkana, Bu, empèyan mon mandi è songay, jhâ' abung-labung. È Jhâbâ nè'-binè' mon mandi songay, ya Allah, sara'an bân turis, no. Mon turis neng è Bali, ghâruwa ghi' asempakan, makè abhângkang. Tapè ghulâ mon ngabâs neng è songay sè bâdâ è Madhurâ, tamaso' neng è kassa', è Jhâbâ, demi Allah, bânnè turis. Tatangghâ, jhât. Ghemmet bân pak-sempak dâ' sakalè ngaè songay. Ma' ngal-bângal dellu' iyâ. Tapè mon Madhurâ, insyaallah sobung. Mon mandi neng è rang lowar, ella, kè'-lakè' dâ' iyâ kèya. Aorat apa sèpa'? Aorat orèng lakè' dâri bujil ka to'ot. Totop è attasna bujil, totop di bâbâna to'ot. Maso' ka songay, noro' bân bâr-lebbâr, Pak. Èbukka' neng è attas. Lorsot è attas, ètekkem, Pak, dhi'-endi'. Masya Allah, aorat bânnè neng satompo' jârèya, Pak. Buri'na cè' celleng, apa? Can tatangghâna, "Adhu, bârâmpa kalè katonon buri'na, Pak?" Pas toron ka bâbâ. Sè nyama bâlettang bân naè' ka bun-tabun kabbhi. "Awas, awas, motor tank, motor tank mon dâ'." Yu, paratin, yu, ghi. Pak, Bapak, mon empèyan pon alako andi' rejhekkè, alako napa, Kèyaè? Yâ, dâ'. Ka songay, tompo' beddhi songay, ro. Pèssè, ro. Ghemmet, Kèyaè, bâtona tek-tek padâddhi koral. Pèssè. Ta' mampu, Kèyaè, ta' andi' abdhina. Tanang empèyan, latè pamapan. Susi Susanti amaèn bulu tangkis, memenangkan pertandingan internasional, 1 miliar dari Menteri Olahraga. Kenapa? Mengharumkan nama bangsa. Maèn bulu tangkis, samiliar. Empèyan rè-ghârâ kèng lakè' ta' tao maèn bulu tangkis, ajhâr norkop orèng. Tinju, Chris John. Tinju. Bellung kalè Chris John menang, 8 miliar dari Menteri Olahraga. Tidak lagi fotonya. Sebagai simbol orang kuat di Indonesia, èfoto Chris John sebagai sponsor Krating Daeng, Extra Joss, Kuku Bima. Èfoto dengan boxingnya, sabuk kemenangannya. Cra-, wah. 2 miliar. Fotona tok 2 miliar. Èsabâ' sanusantara. Orèng mon la ghâmpang rejhekkè nga' jârèya. Tinjuna mennang, fotona 2 miliar. Rejhekkè malolo. Tapè orèng mon la èparèngana palang, neng è bengko ju'-toju' èghighiri bân binè. Buru ka tegghâl ju'-toju', èghâghâri nyèyor, kalènger dâ' rèng taon. Enjâ' ma' buru ka palang orèng rè. Tapè orèng mon jhât la buru ka ontong, pèssè malolo. Mon empèyan ta' mampu atinju, coba Chris John, pon tinju ta' mampu, Adi Rai. Fitness bân arè coba empèyan. Bâdânna parajâ kol-bungkol. Neggu' Extra Joss, 2 miliar. Simbol orang perkasa. Kan empèyan pamapan bâdânna mon terro kembang rejekkè. Jhâ' dhin empèyan sè la bukka' karè tolang, apa? Dhâddhi sponsor napa empèyan? Iyâ, bat nyamuk jârèya bân arè la. Otabâ pabângal sakalè, Mbah Marijan. Ketika Gunung Merapi hampir meletus, BMG menyatakan, "Suruh pergi turun ke bawah gunung." Mbah Marijan senneng neng è attas. Karena keberaniannya, èkontrak bân Kuku Bima sebagai simbol orang pemberani. Roso, sih, can sponsor, 2 miliar, bro. Polana bângal dâ' iyâ. Leddu ongghu Mbah Merapi. Nongngep Mbah Marijan neng è attas. Tapè kan la ollè 2 miliar. La mangkana empèyan mon bâdâ angin puting beliung neng na', jhâ' buru, Pa'. Makè rus-durus bân angin neng-neng empèyan. Pola mè' bâdâ wartawan napa? Èfoto empèyan dhâddhi sponsor minyak angin napa empèyan? Kan sini. Kèng coma empèyan mon pon andi' pèssè, Pa', opènè binèna. Ngaghâli? Opènè binèna. "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali rèng lakè' yang biasa memuliakan istrinya. Kè Malik èbâghi konjhângan siang malem gara-gara ghulâ tidak pernah melupakan perhatian kepada istri tercinta saya. Ghulâ mon ajhâlân, mesthè lè-ollè ka ma' nyaèna. Ghânèka sè pas ridha ma' nyaèna ghulâ ajhâlân. Palèng enten ollè parfum. Empèyan polè. Pola sè bâdâ aghâng-dhâghâng sapè ka pasaran. Lè-ollèyaghi binèna. Ollèyaghi tampar apa? Buntu' pateppa' bâghi ka sè binè'. "Apa, Ka', ma' ollè tampar, Ka'?" "Ghâbây sampèyan, Lè'." Mon Kè Malik ollè apa? Parfum. Arapa? Sayyidina Ali adhâbu, "An-nisa'u karrayahin." Perempuan itu bagaikan bunga-bunga yang semerbak. Kalau bicara perempuan, identik dengan keindahan. Di mana laki-laki ingat perempuan, pasti perempuan itu cantik, apik, indah, menarik, harum, mewangi. Woman is beautiful. Kecantikan milik perempuan. Mangkana, yu, dhâddhi rèng binè' parhatèn, ghi. Jhâ' bâ-jhebbhâ. Bulun kalèncapan jiyâ dhâbu, yu. Jârèya cèlo'. Berri' Rexona ta, dâ' iyâ, ro. Kapor sè kora paghi ka dâlem. Iyâ, kemmet, bân lu bulun ta' tembu polè, yu. Mon Kè Malik ollè apa? Parfum. Molaè taon sabbhân, pon. Molaè molotan sabbhân sampè' ka molotan ghi' bhuru. Bân malem ollè parfum. Posang ma' nyaèna santèdung bân ghulâ. "Ka'," èko ka ghulâ, "napa, Lè'?" "Malam ini parfum mana yang harus saya mainkan?" Ghulâ ngoca', "Terserah, Dik, terserah yang mana saja." Èrus-durus parfum bân ma' nyaèna. Palèng sakonè' mon tèdung bân ghulâ, ada tujuh parfum yang dimainkan. Lè'èr laèn, bugik laèn, monteng laèn, ongghuwân tabu' laèn, dâ' bâbâ laèn. Ya Allah, kobus sè dhâddhi lakèna. Èciom lè'èrra ma' nyaèna, ro'om apel. Pas enga' wâ'-buwâ'ân, dhu, lè'èr. Ngèrsèt ka bugik nang kaènglan. Huh, kobus, èciom montengnga, bunangka. Ma' bisa monteng bunangka mon ta' kèng parfumè. Ngèrsèt ka tabu', budhurin. Sia. Di bâbâna tabu', buko' kerrèng, dâbungso, jubâdâ, apa. Ma' laèn dhi ka bâbâ rè, dhi. Apa? Dâ' iyâ, ra, nè'-binè' dâsso' rèya. Jhâ' sala tèdung bân lakèna nè'-binè' na', survei membuktikan. Bânnè aparfuman. Remason sè kora paghi ka bâdâna. Sè la èciom bân sè lakè', dep-keddep bân sè lakè'. Molaè bilâ panas bughi ghellâ' jhân sè lakè'. Saporana, Ka', cap ellang mon jiyâ, Ka', èko. Orèng la kalènger ghi' ngoca' cap ellang. Kan bânnya' sè mengngè sè lakè', iyâ nga' jârèya. Remason sè kora paghi ka bâdâna. Yu, paraddhin, mon rèk-kerrèk empèyan palèng tidak pakai hand body lotion. Pakai Citra. Paro'om. Nya' gas sè totta' neng por-dâpor. Orèng la sèpa' neng kompor ghi' totta'. Urus-turus bughi ka. Pokang. Ya Allah. Sè la ghellu' bân sè lakè'. Allah, can sè lakè'. Apa, Ka'? Ma' enga' sè tompaèn pom bensin kolè' setir. Iyâ, nya' gas malolo rowa nèng bâdâna. Mangkana, yu, paraddhin, ghi. Ghulâ ma' nyaèna pas nèka. Arapa? Mata', ad-dunya mata'. Dunia itu keindahan. Sebaik-baiknya keindahan al-mar'ah as-shalihah. Perempuan. Dâ' ghunana sepeda, dâ' ghunana motor. Mon èbhândhing bân nè'-binè', elastisitasnya tinggi. Kakaja'an bâdâ nèng nè'-binè' nèka. Apalah arti keindahan gunung? Apalah arti sebuah keindahan lautan? Nèng binè' bâdâ kabbhi, non. Bâdâ kabbhi nèng binè'. Nong-ghunongnga bâdâ. Sè'-tasè'na bâdâ. Ongghuwân. Èghâbây dâ'-sepedaan bisa. Èghâbây tor-motoran bisa. Kakaja'an. Kan opènèn sè binè'. Mon terro raddhinna sè binè' dâ' remma, kèngaè, Pa', ghi. Makanan harus bervariasi. Ghulâ ma' nyaèna noro' ka Jakarta. Pada saat saya tampil pidato, ada 17 artis. Apolong bân Jin Shalimar, ada Mil Sandi, ada Anisa Bahar, ada anaknya Anisa Bahar, ada Denada, Emilia Contessa. Apolong sabangku ma' nyaèna. Ta' kala ka artis ma' nyaèna bâsa-bâsaghi. Arapa? Kè Malik open. Bân arè dhâ'ârna harus bervariasi, mon terro raddhinna. Terro raddhinna, Pa', ghi? Ghu-lagghu, soto. Mon terro raddhinna, siang rawon, malem kari ayam. Enter-ter bâdâ 40 arè. Amènnya' bughi ka pasèr binè'. Kèng sè lakè' abâs, Pa'. Karè lè'èr bân kopèngnga bâlâ bilâ dâ' sakalè. Dâ' remma sè raddhinna sè binè' mon bân arè lop-kolop. Ghu-lagghu, dun labu. Siang terrong, lem-malem arnong. Iyâ odi' kèya ta' kèra matè, jâ. Kèng mon tèghâr 40 arè ter-ter ka jârèya, abâs parkembhânganna sè binè', Pa'. Bu-kalembun. Ngèrset sakonè' akento' sè binè'. Ngèrset akento'. Ma' akento', Lè', dun labun mereka, ya, bek-bek tabu', ya. Sapa? Sè lakè' sè sala, ta' ghenna. Mèlana dâ' remma carana, pamapan, opènèn sè binè'. Amellèyaghi alat-alat kosmetika. Ghulâ dâri Thailand mellè alat kosmetika. Beddhâ'ân ma' nyaèna bâlânjhâin, Bang. Bang-tèmbhâng rèk-lèrèkan ka rèng laèn. Ka' ngo' nèng binè' dhibi' bhâi dandani. Mellèyaghi, Bang, ghulâ alat-alat kosmetika. Sèsèt sakothak ghuru beddhâ'ân ma' nyaèna, Bang. 1.250.000. Ghemmet, Pa', ollèna konjhângan ghulâ ri'-bâri'. Èkabelli beddhâ' ghânèka, Bang, ghulâ. Wuh, lengkap nèng è kothakka, non, mon beddhâ' sè mapan, non. Bâdâ pè'-kampè'na è dâlem, non. Bâdâ po-sapo nèng apa sè peddhuk ghuru nè'-kènè'. San pon tèdung, Bang, ghulâ ma' nyaèna mestè adhândhân. Blukotna matana nèka èkorap, èpaghâdhung dhâng-ngèdhâng mon. Sèttongnga èpakonèng emmas dhâng-ngèdhâng. Bulun matana èkampè', crapat, meltas ka attas. San bâdâ ghulâ, dep-keddebân ma' nyaèna. Persis no' dhâs robâna arè. Dhu, jit-ngejjit sè lakè', ya Allah, ma' enga' no' dhâs tang binè. Mon mapan tapè, mon pas sala nyarè bârna, èpacelleng blukotna mata, mella' karètè' potèna malolo. Sè lakè' buru, "Pocong, pocong," èkowa. La dâ' remma carana, pamapan, Bu, ghi. Sabâb ngabâs orèng lakè' ka rèng binè', mon empèyan niyat majembhâr lakè, ghânjhârân, Bu. Sè lakè' dâteng alako, empèyan adhândhân. Beddhâ' mapan, lipstik angghuy. Sè lakè' dâteng, pas takerjhât, "Lè', hari ini kamu sangat cantik di hadapan saya. Coba toju', Lè', ko' mandhengnga bâ'ân satèya, Lè'." Pajembhâr empèyan mon èpandheng bân lakèna. Karna sè man nadharaha falaha 20 darajah. Sakalè sè lakè' ngabâs ka sè binè', 20 ghânjhârân sè èbâghi Allah ka empèyan. Kan empèyan mon èabâs lakèna tekket dâdâna, "Alhamdulillah, ollè 20 ko' la." Ngabâs 20. Wa man massaha. Tapè mon nyeddhing, pas èghu'-tegghu', "Dhin sapa, Lè', pèpèrè, Lè'?" "Ghi dhin empèyan, mon, Ka'." "Mon rèya, dhin empèyan ko'." Pas èghu'-tegghu', "Arba'ina darajah, 40 ghânjhârân." Ngaghâli? Ngabâs 20, nyeddhing 40. Nèkket 60. Embo, marè kabâlâ, yâ ollè-ollè rèya. Sè po-seppo kan ta' patè ngennalè, kan? Ta' ollè sè 20 jâ la. Langsung nabrak ka nyai, 60 jâ, Pa'. Nabrak nyai, karo mon nabrak cangghâ, kalènger jâ, Pa'. Ko ma' ghâli bân, Ka'? Iyâ, Ka', jhâ' bessè jâ binè engko', Ka', jâ. Ta' patè ngennalè, Pa'. Bâdâ sè bâk rajâ ghânjhârânna, wa man qabbalaha. Qubbal ada yang bimakna mencium. Ada qubbal kalau di kamus bimakna iltiqa'us syafatain, bertemunya dua bibir, berarti mengecup. Dhâddhi, mon nè'-binè' pas èkejjhub bân lakèna, balas dengan kejjupan yang lebih mesra. Samanina darajah, 80. Mangkana mon kejjhub, kejjhub kèya. Jhâ' ngèkkè', yu. Iyâ, mon ngèkkè' mèyan dhengngèr sè lakè, wa. Ghul-agghul entar ka puskesmas. Bâdâ apa, Ka'? Ghemmet bân mo'-ramon kodâ' sakalè, la. Èsoro ngejjhub ngèkkè'. Mangkana è-nyaè sè po-seppo jhâ' Aminah. Sabâb mon Aminah ghâmbhir sèrè, kapor, èlèkser. Iyâ mèra, Pa'. Dâ' remma jhâi sè ngejjhub, Pa'. Ngabâs, "Ya Allah, ta' nemmo kasempadhân abdhina, Ghustè." Tapè karna terro sè 80, la pas èceppa' nyaè, Pa'. Wuh, kalowar ghâmbhir bân sèrèna, Pa'. Èceppa' polè nyonglet jhâi, Pa'. Arapa, Ji? "Ya Allah, kapor ta' noro' kacolo' kènto kèya." Rebbhâng bân bir-bibir, Pa'. Mèlana dâ' remma. Dhâddhi rèng binè' parhati. Anapa sampèyan ma' abhânta lakè binè, Kèyaè? Karena untuk mendapatkan anak yang soleh, harus, kènga'è ghi, harus dimulai dengan suami dan istri yang sama-sama hebat. Sè lakè anapso, sè binè' jhât anapso. Pastikan anaknya, survei membuktikan, cerdas, dinamis, bhâjheng lakon. Dhâddhi, sampèyan mon terro ana' sè cerdas, papadâ semangat. Sè lakè semangat, sè lakè semangat. Ngartè, Bu, ghi? Tapè rèpot rè sè la padâ towa. Dhâng-kadhâng sè lakè anapso, sè binè' ta' mana. Coba ulang. Iyâ, èlayanè kèya sè lakè, kèng sè mèngakan kerupuk apa. Kèlpes ana'na, Pak. Otabâ sè binè' sè ngamok, sè lakè paya. Lebbi èdidda' sè lakè. 2 arè ko' tè'-dântè'an bân, Ka'. Lebbi èkatoju'i sè lakè. Asor-lèksor sè binè', wat-watan, palang, palang, potong, potong, mon nga' rè ko' balè. Jhubâ' ollèna, sèmplèng ana'na, Pak. Kènga'è, jhi. Apa polè padâ ta' mana? Ollèna rowa la, ollèna jhâ' ta' manjhât rowa. Sè'-rèsè' èros-terrossaghi, sè'-rèsè' èros-terrossaghi, pas dhâddhi ana' bahaya, Pak. War-kalowarna ana' endhu katondhuwân. Asakola ajhâilân è bangku. Èsabâ' ka langghâr, malekko' neng bâ-imaman, Pak. Mon bâdâ na'-kana' tèdung malolo, tanya'aghi kapan. Ma' ngèdhâ malolo anta' langkong, Kèyaè. Jhât ollèna jhât ta' manjhât ka'ènto abdhina, Kèyaè. Mangkana dâ' remma, mon terro manjhâdhâ abâssaghi, Pak, ghi. Ghulâ bherri'na jhâmo ka sampèyan. Nèka jhâmo dâri Jhâbâ, angghuy ka rèng Madhurâ. Napa, Kèyaè? Empèyan nyarè ghedhâng mosèng. Ghedhâng mosèng. Mèra bârnana. Padâ, padâ nyamana. Bungkol rajâ ghedhâng mosèng. Kodhu ghânèka. Mon bânnè ghedhâng mosèng ta' bisa. Ghedhâng mosèng. Sè mèra padâ ghi nyamana. Ghâruwa kala' sèttong, lakè binè rè. Sè lakè sèttong, sè binè sèttong. Dâ' remma carana, dhuri neng tengnga ghuy ladhing, dres, mentang, Pak. Ah, empèyan siapaghi maddhu asli. Dhâddhâlin maddhu neng dâlem ghedhâng ghânèka, totop bet-bet bân dâun ghedhâng. Towapa. Ngartè? Èolangna polè, masih bâk serius sampèyan ngabâssaghi nèka. Èolang polè. Ayo, èolang. Nè' kabbhi nèka. Dâ' remma, Kèyaè, ghedhâng mosèng. Dhuri neng è tengnga, sampon mentang berri' maddhu asli. Totop bet-bet bân dâun ghedhâng. Maksodda malè ta' car-kalacèr maddhu ghânèka. Towap. Towap nèka tidak usah tersentuh api, yang penting dihangatkan. Bâdâ 5 mennit, lik-bâlik, lèca' jiyâ, Pak. Buwâng, Pak, dâun ghedhângnga, buwâng kolè'na ghedhângnga, kakan, Pak. Ghedhâng sè la bâdâ maddhuna, sè la ètowap, nyaman ghânèka, non. Ghedhâng sè pon bâdâ maddhuna, kakan, saarè sèttong. Sè binè' sanèka, lagghuna dâ' iyâ polè. Dhuri polè, berri' maddhu, bet-bet towap polè, kakan polè. Bân arè. San la ollèna marè, coba apolong sampèyan lakè binè, Pak. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Ghulâ bâdâ santè ghulâ, Sodik nyamana. Ta' lalakè' ghânèka. Èpakabin ollè 6 bulân sè binè' nangès. Entar ka ghulâ, non, "Ya Allah, bâdâ apa, ha, ma' liha ma' molè, Kèyaè? Saporana, Kèyaè. Sodik ta' lalakè', Kèyaè." Wè, ghâbâ ka ghulâ. Boh, ta' lalakè' dâ' remma. Salama akabin 6 bulân, Kèyaè, coma sakalèyan apolong bân abdhina, Kèyaè. Marè kaènto pas bhunten abirit malolo. Soro dâ' na' Sodik. Ghighiri bânggol Sodik. Kanjeng Nabi rèya, mon abhânta orèng sè palèng hoso', iyâ Kanjeng Nabi rèya, jâ. Palèng hoso', ya Rasulullah. Palèng semma' ka Pangèran, ya Rasulullah. Tapè binèna. Bâ'na rè kan Sodik, èko bânggol. Ta' nèng-ngennèng ponakan bân Kanjeng Nabi, bân èko. Ma' abirit malolo bân binèna zina. Entarè binèna, Dik, ngèddhing ghânjhârân. Apa polè mèrrè ka binèna? Sama dengan melakukan jihad fisabilillah. Padâ bân sè matè'è 100 sè kafir. Acarok bân rèng kafir 100 bhândhing, mon mennang, bâ. Hah, bâri' ghedhâng ngoseng ghânèka bân ghulâ. Kèng ta' la-bâlâ ghulâ sè jhâmo ghânèka. Ngabi' tello'an saarè sodhi. Lem-malem tello'an polè. Pon arè ngakan ghedhâng ngoseng. Ollè nem arè molè sodhi. Èsarè bân santrè, "Dâ' emma sodhi?" "Palèman ta' la-bâlâ, Kèyaè." "Oh, iyâ la." Ollè 15 arè sè binè' dâteng. "Apa, ha, Maliha?" Pas sem-mèsem ka ghulâ, "Kèyaè, èparèngè ponapa sodhi, Kèyaè?" "Bâh, arapa, Bing?" "Enga' bârâkkai sodhi samangkèn, Kèyaè." "Bâh, enga' bârâkkai dâ' remma?" "Merrè malolo, Kèyaè. Ta' rè-marè samangkèn." Ghulâ mèkkèr, "Dhu, ghedhâng moseng merrè rè," jhâ' ghulâ mèkkèr. Seppo-seppo sè mèkkèr, masih mellèyaghi ko' ghedhâng moseng la. San-mèsan enga' bârâkkai kabbhi rè la, san-mèsan. Dâ' iyâ carana cerdas. Tapè ujung-ujungnya pacerdasen orèng rèya aghârâp lakè binè, ujung-ujungnya mon èlmo harus didapat dengan cara belajar. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, bukan karena faktor keturunan. Ana'na jenderal tapè ta' sakola, ta' kèra dhâddhi hansip kana'. Ana'na kèyaè sakalè tapè ta' ajhâr, ghendheng. Ana'na pangosaha ta' ajhâr, karè para' malarat la. Mèlana dâ' remma? Pas sakola. Jawabannya apa? Loh, ini. Napa nèka? Haflatul imtihan. Napa nyamana pesantren nèka? Nahdhatun Nasyiin. Ta' la nyaman. Sè wajib ngajhâri sampèyan, Bu. Sè wajib ngajhâri sampèyan. Ta' la ontong bâdâ kèyaè sè pas endâ' ngajhâri. Sampèyan bânnya' lako, ta' sempat ngajhâri ana', pas èbâghi ka kèyaè, pas endâ' kèyaè. Sujud syukur sampèyan. Ghulâ bâ'-jhubâ' kèyaè, non. Ghi' bhuru Kèyaè Ismail, napa Kè Muzakki, mè'? Ghulâ bhisan bân Kè Muzakki. Ana' ghulâ nèka èghâbâkalè ana' Nyè Helmi, Ra Umar. Pon arè ghulâ. Kè Muzakki dhibi' morèdda abâ' ghulâ, jhât. Sèra kèyaè? Kè Dhofir Salam, Al-Fattah Jember, Talangsari. Ghulâ, non, terros terrang bisaos, makè ana' kèyaè, jhât kèyaè. Tapè ghulâ mondhuk 15 taon, ghi' enga' rèya. Pas ta' ajhâr, dhâddhi apa? Mangkana mon pas bâdâ kèyaè, asokkor sampèyan. Ghulâ emba kèyaè, sèdhâ èghântè abâ. Abâ ghulâ sèdhâ, langsung ghâgghâr ka ghulâ, Pak. Ta' osa pèlèyan, jhâ'. Cè' tadâ' polèyan, jhât, karè ghulâ. Sompek dhâddhi kèyaè, non. Demi Allah. Mon ta' kèng bhâr-sabbhâr sè majâgâ pesantren. Mateppa' ana' dhibi' rèpot, bân. Pas ana'na tatangghâ sè dâteng, ler-meller. Ta' rèng mon ghi' konana sè èsarè barokah. Ghi' masana Kè Hosnan Beringin, Kè Mat Kholil Bhângkalan. Coba Kè Hamid Tabata. Ghi' masana Kè As'ad Samsul Arifin. Adhu, ella mon sabbhân. Ta' èsoro sapowan, sapowan. Arapa? Barokah sè èsarè. Ghi' napa bhunten? Kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân sè mateppa' sandalla. Rebbhu'ân. Arapa? Apa hubunganna sandal bân kecerdasan? Kan tadâ', non. Apa hubunganna cerdas bân sandal? Tadâ'. Barokah sè èsarè. Maghâmpang kèyaè, pola molè ka masyarakat èpaghâmpang kabbhina bân Allah. Ghi' napa bhunten? Dulu, mangkèn tadâ', pon. Din ghulâ bâri', èlang pon neng pesantren. Huh, ma' ler-meller ghâllu santrè satèya. Mellè polè ghulâ sè anyar. Naè' ka masjid bâdâ sè mateppa'. Èpapolong santrè, bân. Sapa mateppa' tang sandal? Polong kabbhi tang santrè. Samponna polong kabbhi. Sapa? Jujur, sapa sè mateppa' tang sandal? Abdhina, Kèyaè. Dâri dimma, bân? Dâri Pecaron, Kèyaè. Pasir Putih. Oh, Malandingan, dong. Èngghi. Bagus, tegghu' jârèya. Bagus. Buru satèya bâdâ sè mateppa' tang sandal. Toron ghulâ. Ah, ma' becca, Cong. Ngampong ghi' buru sakejjhâ', Kèyaè. Huh, la cè' korang ajhâr ongghu. Karè ngoca' bagus ghulâ sampèyan. La, la ta' bagus, bân. Bâ'na sè matè pèsan tang sandal, bân, lagghu rèya. Santrè mangkèn ler-meller. Sala dâ' iyâ ghi' dheng-ghendheng, bân. Ajhâr makhrajil huruf, masyaallah, mon soro ajhi Qur'an, cè' rèpodda. Ajhâr matematika, cerdas. Ajhâr bhâsa Inggris, cerdas. Sè rèpot ka Qur'an, ta' patè. Arapa? Nurullah. Dhâbuna kèyaè ghellâ'. Mon orèng bânnya' ma'siyat, la sè ajhâr Qur'an, ta' dhuli teppa', jâ. Sa, makhrajil huruf. Coba, na', sa, eca, gitu. Sa, na', sa, su, su. Enga' rèng aghâ' ajâm, su, sa. Yo, coba tekka'aghi, sa. Tekka'aghi ongghu. Sa, bagus. Kèng copan nampes ka mowa bânnya'. Cè' bâuna colo'na santrè. Kèng jhâ' kajâ. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma'. Sa, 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 kan becca konco nèlong kèyaè. Mon ta' bâr-sabbhâr, la. Marè sa, sot. Cot. Sot, cot, op. Cot malolo colo'na bân bhân arè, bân. Orèng lantar ka pasar, ro kè ghi' mateppa' cot, cot bhân arè. Molar kèyaè lem-malem, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, Ghustè. Cot malolo bhân malem, Ghustè." Ta' tèdung kèyaè bhân malem, no. Taghârâ ghâbây kopi, tembus ka subuh ta' sarèn. Dâteng sè ngoca' cot, ta' ngèdhâ tèdung kèya. Santrèna, "Cong, ma' jâgâ, Cong, ta' ngèdhâ tèdung." "Dâ' na', ko' jhât adu'aaghi bâ'na." Kopi sè èghâbây bân kèyaè, "Ayo, na', na', ngènom sakonè', yâ. Bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, bi syafaati Rasulillah." Ènom sakonè', dhâr cerdas, bân. Èpaghemmet kopina kèyaè nèka sakalèna. Ya Allah, èsoro ènom sakonè' èpaghemmet, bân, Cong. Ma' cerdas sakalè kèyaè. Bâ' engko' ta' mèlo, na'. Ma' cè', la, marogi malolo santrè. Kalaghun ètes polè, sot. Cot, adâ. Ngabi' sagellas bân cot malolo, Cong. Sot, cot, to', tot. Sot, cot, to', tot, èko. Baca apa? Cot, tot, èko, ah. Dimma bâdâ Qur'an tot, cot, tot nga' jârèya. Èjâ-kajâ bân kèyaèna. Sot! Teppa' apa? Sot! Alhamdulillah. Èghellu' bân kèyaèna. Na', pertahankan, na', sot, na'. Dhu, ya Allah. Du gellas bân sot, na'. Molar kèyaèna. Mola sot du gellas. Eddot bârâmpa gellas marèna. Persiapan ghulâ la dâ' sakalè, bân. Mangkana ollè 2 taon, ollè sataon mondhuk neng Dahdatun Nasyi'in, wah, cerdas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Adhu, takerjhât emban, na', ma' la tao ngajhi, bân, na'. Pas adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abladhâs jâina bu-sebbu. Dhu, tang kompoy la adzan. Tèdung polè, bâh, jâina bu-sebbu. Jâi mon ta' bhendher yâ ngajhi. Kor la tao adzan, can. Mesthèna kan èbhârengngè kompoyya neng masjid. Engko' ta' tao jâgâ, na', tapè ngandhing bân adzan, bhâreng neng ko' bân subuh, bhâjâng neng, na'. Jâi sè mapan. Mangkana mon la kompoyya bisa adzan, ayo, mon la sè dhâ-ngodâ pènter adzan, sè po-seppo rèya ghântè nèser. Orèng jhât la dhâri bungkona ngangsor, bân mateppa' cop jhât la ta' patè teppa' bu-sebbu, pas ghi' èsoro adzan. Iyâ, kah, ta' nyaman sakalè, la. Allahu Akbar. Anyabâ ghi' tello kalè. Kan la towa. Allahu Akbar. Sapa sè hadir? Hadir, Cong? Enjâ', enjâ'. Robbhu marè enjâ' rè. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ta' lebur sakalè. Masjidda cè' mapana. Coba sè ngodâ. Santrèna Nahdlatul Nasyi'in. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Laèn, mon sowarana na'-kana' ngodâ, kan? Hayya 'alal falah. Gemmanya beda. Huh, mon la seppon. Ya Allah. Astaghfirullah. Rabbal baraya, astaghfirullah. Can tatangghâna rosak, rosak mesti terima. Coba mon sè ngodâ bhendhânan. Kor sè santrè. Mon bânnè santrè ta' bisa, Pak. Bânnya'an laguna, Pak. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Gitu. Adzan apa rè? Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Can malaèkat dhârmatè, yâ, marèn, bân. Empor poro colo'en ko' mangabâs, yâ. Iyâ, adzan, adzan, ta' osa dhinèndhâ lagu nga' jârèya, la pasèpa. Hayya 'alas shalah. Mangkana pa-mapan. Sè towa, bân. Huh. Adhikkèr sampè' para' ngombârâ arè rowa ghi' dâ' sè hadir. Astagfirullah. Ngaposaghi masjid ghi' kosong, dâ' emma bâdâ sè hadir orèng. Ngoso' jâi, Pa'. Èobâ nadomna, Pa'. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Emparanyèng bân jâi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Agrudus parèng dâso. Apa, Ji? Apa, Ji? Ampon matè sadhâjâ orèng sekitarna masjid, Ghustè. Jâgâ kompoy. Odi', oh, Ji, odi'. Ma' ta' masè' onè ghellâ'. La atokara. Arapa? Gara-gara tadâ' sè hadir, sè ta' hadir gara-gara sè pajhât lakar maca syi'ir korang bagus. Mèlana dâ' remma para rabu sadhâjâ, ayo ana' sabâ' neng pesantren. Ilmunya mudah-mudahan manfaat, ghi. Yang kedua, dhâbuna kèyaè ghellâ', mudah-mudahan barokah. Ta' ghun pèra' amanfaataghi ka abâ'na dhibi', tapi bermanfaat juga kepada masyarakat banyak. Menjadi waladin shalihin yad'ulah, yang tidak bisa membanggakan dalam kehidupan dunia, tapi juga bisa mabhunga kelak di akhirat. Amin ya rabbal. Saporana, non, ghulâ ghi' pinda polè ka dâso' mangkèn. Kol bârâmpa nèka, pon? Kol 12. Dhâddhi nèka mon kèra-kèra ghulâ pon ta' kacapo', ghi' dinah, pon. Tapè nèka ghi' bâdâ sè adhânte' ghulâ nèng dâso' mangkèn. Dhâddhi sanèka, sajjhâm ghulâ pon apidato, di itu 48 menit. Cukup untuk menjadi CD. Coma sakonè' dhâri ghulâ, moghâ-moghâ dhâddhi manfaat, ngghi. Amin. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Ana'na ghulâ bân sampèyan dhâr dhâddhi ana' sè soleh-soleha. Lang-palangnga ebhu mon andi' ana' pas ta' bisa ngajhi, ngghi napa bhunten? Pas alabân polè, palang, wah, sampèyan mon alabân jiyâ. Anapa ngoca' palang? Sampèyan hamil, robung raddhinna. Kecantikan dikorbankan. Ngghi napa bhunten? Rajâ ana', Bu. Nyabâ tarona sampèyan. Sampèyan mon ngalahèrraghi ana', palèng kènè' nga' akowar rèya. Kènè'an sakonè', bâk lanjhâng rè, bân ko-sokona rè. Tapè mon bâghi ka ana' nga' nèka. Kan dhâghâr mandhellik embu' ngalahèrraghi, bân. Mandhellik. Nga' rèya. Jhâ' dineppan tadâ' sè rajâ nga' rèya. Ah, saporan mè' bâdâ sè rajâ'ân, saporan, Pak, mè' bâdâ sè rajâ'ân. Bân-bân bârâmpa kalè mon arè. Ngghi napa bhunten? Mangkana torè adu'a ka Pangèran, ana' ghulâ bân sampèyan dhâddhi ana' sè soleh-soleha. Amin ya rabbal alamin. Pon, saka'ènto bisaos. Mudah-mudahan ada manfaatnya. In kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.